Itum Karbi arat atum aphan thuke ehem iri nangkephripi JCB pen nangpatimurpi ansi nangkephlungpo ho non ateng te. Eh, ningje dun thap thanang ke, ili Karbi arat atum aphan le Karbi Anglong pen kosonsi kephlung lang ho. Karbi arat atum ahem arit kephripi JCB pen kapatimurpi theklongle phepo na. He? Komantulo lake, chinidunde he. Lahenlo si news lang lang nai bolo mati po. Kaita la nepei along serial kelang dun ketong thop ale lo ke thang a-news ta chinidunde. Karbi arat atum aphan Karbi Anglong alongle along doset sita ahem arit kephripi pulote kosonlo mati ko. Lahai a-Karbi atum Karbi Anglong le dote konatsi kedo lang mati ko. Ako to, labangso alongle jongsi sorkar le pahemphu pusita, alongle ke Karbi Anglong alongle mati ko. Ako Karbi Anglong ke arleng kethe atum ta ke-ongdung ke Karbi atumsi ong ko. Lahai arleng kethe a-Karbi atum chongholo langdundedet inghondedet ke. Rapdun ning mati ko rat atum aphan. Iti ko jubuhu, arong pen amar ahem arit phripi lap. Tove ason son, jopangthang arve kejang arve thepo ke konatlo lahai atum kedopo. Ili Karbi arat atum aphan chijinso ong ko, jubuhu ne ke chijinso ong. Ahem kephri dam an ke aphi tiko jubuhu ho. Bang akhei aphan ke chongchek dop tahai he ho. Ili khei isi isi kachelang un-e chot, iduk kachinghoi thek chot. Mepiklo, la ili Karbi akhei atum ahem chikimlo pote ahem phripi noi, jat noi, la bang akhei atum nangchikimdunlo pote langding noi. Non ateng te Karbi Anglong a-future ke avepinlo ko jubuhu. Avelo, non ateng te Karbi Anglong a-future ke ingting thurlo, question mark anchotlo. Non ateng te Karbi Anglong do ta Karbi alam chunji longlelo ko jubuhu, bang ajar alam, bang alamlo ningjedun nangpo. Songja, o po Songja. O po, kopilo? Koson mati ko ho, nang ta higher secondary ke pass dun chitlo, konatlo college kedun po ho? Ne ke Nagaon kali te Guwahati si dunji po. He, Nagaon pen Guwahati. Helo ong bokol an ke. Aka helo si kemelo ti po, jui ta jui longpo, jirpo ta keme keme si longpo. Ba, ko ne ke anta nangphan ke Semson Sing Ingti College kalite Rangsina College si nangpadunji pu ko anta. Dei po ne ke son Karbi Anglong a-college si dunde ne ke. Ma si le Karbi Anglong lo amat le. Kopi apotlo Karbi Anglong ke lo charli no pijala he. Charli ke charli melo ti sita ne ke charli ingtungte pu alamlo. Lalo chelangle pim pen kopu apaton ke pass dun chit pen la nang chesu i oi no ha kahelo college dun ino. Non lo kacharli ahut pensi akahelo kahelo dunbom nangpo po. Non ako pen Karbi Anglong angtan dun nangpo, anpar ke bang ajat pen chepame dun nangpo, jat nangpo, hadak lo dun nangpo. Athe non ateng le dambom te Karbi Anglong pen thuke. Itum Karbi arat atum aphan thuke ehem iri nangkephripi JCB pen nangpatimurpi ansi nangkephlungpo ho non ateng te. Ningje dun thap thanang ke, ili Karbi arat atum aphan le Karbi Anglong pen kosonsi kephlung lang ho. O pe yapo nang ta hedi. Non malom Karbi Anglong along, rong kangthirpo a-Karbi arong along, Karbi arat atum ahem arit kephripi JCB pen kapatimurpi theklongle phepo na. He? Komantulo lake, chinidunde he. Lahenlo si news lang lang nai bolo mati po. Kaita la nepei along serial kelang dun ketong thop ale lo ke thang a-news ta chinidunde. Ajo te nepei along serial kelang dunde arti ti ale lo po la thang a chinidunde ke nang pini ke. Karbi arat ahem arit kephripi loklo bang ke, nang si chinidunde ta jonglo. O pe ya Karbi Anglong la-an nangcheplanglo ma la ho. Cheplanglo ma kalilo, cheplang-etlo ti po, cheplang-etlo. Ba, phere thu meme alam lo he la ho. Neta news lang un, phrui nang lang ho pulote. Lang noi, news lang noi, eson soni chinidunpo. La nepei along serial lo ke lang un nang nelo nang sapo. Oi tiko, non langphitpo ho. Lang than te po neta jubu along damrai lang ho. Ajat ta chunchelo, ajat ta cheplang pelo la Karbi Anglong ke lang kelutji angthek loklo, chelut pok hangjang po non ateng te. Kopisi nang paselut tur mati ko tang jaho. Ko jubu la, ili Karbi akhei aphan nangchinek tot ong ong pusi ke nini kang si paselut tur lo. To alam nangthan noi ko. Bai ko jubu nang ta chinilo mati ko non malom la Karbi akhei aphan kachinek he, ahem arit kephripi he ko. O, ko jangjal ason lama thata mati nini kang pek pek de di ho niki. Ne ta lo ti ko jubu hu. Karbi arat atum aphan Karbi Anglong alongle along doset sita ahem arit kephripi pulote koson mati ko. Po mat kamatha tang ta niki nephu heno et ti ho. Ahok lo ko jangja. Karbi arat atum aphan Karbi Anglong doset ta ahem arit phripi lang. Lahai a-Karbi atum Karbi Anglong le dote konatsi kedo lang mati ko. Ako to, labangso alongle jongsi sorkar le pahemphu pusita, alongle ke Karbi Anglong alongle mati ko. Ako Karbi Anglong ke arleng kethe atum ta ke-ongdung ke Karbi atumsi ong ko. Lahai arleng kethe a-Karbi atum chongholo langdundedet inghondedet ke. Rapdun ning mati ko rat atum aphan. O, rapdun ning ko, lahai arat atum a-vote pensi alangtum ta kehai mati ko. Non thuke ahem arit kephri jinso meme. Sarpi sarbura kebi kethi arong pen ma kachiru hangjo hanghai. Iti ko jangja. Nente hala inut ani aphan jinso nailo ko jangja. A-ok ta kareng no, biji ta kachipi, hongsi koirok. La-an ta jinso se ahem arit ta pahai lang no pithulap thulang. Kachinek ta la-an an kelit ong mati ko di jangja di. Iti ko jubu, arong pen amar ahem arit phripi lap. Tove ason son, jopangthang arve kejang arve thepo ke konatlo lahai atum kedopo. Ili Karbi arat atum aphan chijinso ong ko, jubu hu ne ke chijinso ong. Lahai ke ajat ta kalilo la. Inut banghini kechokche apotlok lo la. Inut banghini kartok hor kechut hor dokok apotlok lo. Lale det lang mati ko Jangja. Lavek lo inut banghini kechokche apotlok lo lahai ke. Aho mata Karbi Anglong arleng kethe atum konatsi damlap lo la ho. Rongkangthir along la rong isi ahem arit phripi lap ta. Inut bak arleng kethe si la kesung atum aphan kelang dam kerap dam pu thek longle, arju longle news along ta. Election dam-etlo mati ko, election hai-etlo ke, lahelo tini laplo mene le ko. Sita ko jubu, hadak arong asor ta, vote pidun set ke inut bak arleng kethe ke chelang amrai me ko. Ahok lo ko Jangja nai puta, chelang dam rai me ko. Sita ave ti ingsamri. Ili Karbi hijan le chelang le cherap te ko mantu si komatsi kerap lang mati ho. Karbi atum ke cherap seroi re chelang seroi re re ti ko jubu. Ha bang aso aphan si rapi, ha bang aso alam si arjui. La non itum video kasemar la-an chepaduk ta hedi. La non nanglang phrong atum kedo-an sitame labangso video like pi vang meji ke. Avelo, jonghe a video lang mele semar sita nang share pi vang avelo. Labangso video ke nang share pi vek thara atum ho, nang chordom lo, nang rap tha ho netum ta Karbi ho. Lalo, ili Karbi hijan si chelang un-e chot ke, bang ajat aphan ke chepudam dop haihe ke. La non Rongkangthir along ta lo ke. Karbi arong Karbi atum saide pusi ahem arit kephri lap lo. Ha Kheroni havar kehat along la bang aso atum nangcheplengdun tir nangkarjapdun phrek along ke. Lahai akengsang atum ahem kephri dam plangple ke. Ahem kephri dam an ke aphi ti ko jubu ho. Bang akhei aphan ke chongchek dop ta haihe ho. Ili khei isi isi kachelang un-e chot, iduk kachinghoi thek chot. Mepik lo, la ili Karbi akhei atum ahem chikimlo pote ahem phripi noi, jat noi, la bang akhei atum nangchikimdunlo pote langding noi. Ako la-an ta kali lang ti jubu ho. Semson Sing Ingti adun, rat asom japo ke mesen abang non nangklang thulo pu rat atum an aning kachethe. Laphan ta ha police padep chek. Oh, akehai Angtong Ingti Kathar hedi. Alangli ke kanghutap kanghuphru aret, lapen kakinep tap kakinep phru aret bang kali mati ko. Inut Karbi arat aphan kachesongpi abangphu chot. Anta non thu ke bahari agunda, bahari akidnapper asonsi kapinchong. Alangli ke inut asom japo. Lapen ke Karbi arat atum aphan isi motivation ason. Methang a-rights ke methang alongsi chedon ning pusi alangli ke kachesong. Bonsita non ason son la rat atum aphan kachesongpi abangphu aphan le police atum aphan nepon jail pathap pu ke koson lo lake. Lason pute kosonsi Karbi arat atum kelong nangji a-rights ke kosonsi kelong thek lang mati ho. Non ateng te Karbi Anglong a-future ke avepinlo ko jubu. Avelo, non ateng te Karbi Anglong a-future ke ingting thurlo, question mark angchotlo. Non ateng te Karbi Anglong do ta Karbi alam chunji longlelo ko jubu, bang ajar alam, bang alam lo ningje dun nangpo. Nangdiya ik tha Karbi arat atum. Nelitum thang chinine, thang chicharun de pusitame lam ningje-re lo jo. Lapen ke nelitum jongsi labangso video along kopi tong ne kechokche do pute nangdiya pon ik det tha. Labangso video lake non malom pasi thangklong, la news along keklangver alam apot basi nelitum bang a-video semar iklo jo. Ili Karbi akhei aphan kachenek ahem arit kephripi labangso chelangdun un-e ning kesodun luk apotsi nelitum labangso video kasemar lo jo. Labangso video kasemar along jongsi nelitum kechokche do pute nangdiya pon ik det non. Bonsita la Karbi akhei atum ahem arit kephripi lap abang ke nelitum ke ning oilak de, ning oilak. To, lam ningje-re lo, lam ningje thuang te nanglitum ta mo nelitum aphan nanglang suselet duk apotlo. Sita nelitum labangso video along kaningje dam kipu dam alam anta ahok saide lo ke ante jo. Lasi komatsi kechok ma kechokche ma lake nanglitum le ingsai iknon. Lapen komatsi kechok ma kechokche ma la comment box along nelitum aphan nangthan ik tha. To ante nelitum ta dam ikpo. Lapen nanglitum ta Karbi akhei aphan chinghon duk pulote labangso video share huhup ra pasi thang phlum noi. Lapen ke video like noi lapen channel abang subscribe re lam re subscribe tekang iknon. Kardom. Dak ko Jangja dam na. Karbi Anglong ke kangting thurji angring saide lo de ho.